Estamos de regreso en Beto Saber. Nos visitan Nancy Obregón y Elsa Malpartida, excongresistas nacionalistas que tienen varias cosas que compartir con nuestros televidentes. Yo quería comenzar por el tema que nos ha ocupado toda esta semana. Ante todo, buenas noches. Nancy y Elsa, gracias por estar con nosotros. Quería comenzar preguntando sobre los indicios que ustedes tienen o pueden tener de actividades de narcotráfico en el tiempo en que el capitán Carlos era el jefe de la base de Madre Mía. ¿Hay algo que puedas decirnos al respecto de eso? Muchas gracias, Beto. Agradecerte por esta oportunidad que nos brindas para poder dar nuestra declaración y en vivo, ¿no? Y saludar también a todos los compatriotas, a todos los peruanos, a todos mis compañeros, mis amigos, agricultores del campo y la ciudad. Agradecer, ¿no?, por esta grandiosa oportunidad. Bueno, Beto, en lo que concierne a esta nueva denuncia que está en proceso de investigación sobre el tema de vínculos con el narcotráfico y de cabecilla está Ollanta Humala, yo puedo ratificarme que estoy totalmente desconcertada por esta nueva denuncia. Vamos a explicarle a la gente porque de hecho quienes se acaban de conectar quizás no saben de qué estamos hablando. Tú nos has traído una notificación de una denuncia que se ha formulado o el Ministerio Público la fecha 14 de febrero de este año, ¿verdad? Y se supone que se refiere a actividades de tráfico ilícito de drogas. ¿En qué época? ¿A qué época se refiere la denuncia que pone como digamos, principal investigado Ollanta Humala? Bueno, en la época cuando él era, menciona, en la época cuando él era jefe de la base contrasubversiva de Madre Mía. En ese entonces yo tendría pues 22 años, ¿no? No conocía en ese entonces al comandante Ollanta, al jefe político de la base contrasubversiva de Madre Mía. No la conocía Elsa Malpartida porque Elsa vive en la región Huánuco, yo soy de la región San Martín, son regiones muy distantes, ¿no? Y no nos conocíamos, en esas épocas no nos conocíamos, por eso que a mí me parece descabellado, totalmente sacado fuera de contexto esta denuncia en la cual nos involucran a nosotros como partícipes de este accionar delictivo, vamos a decirlo así. La denuncia que está firmada por el fiscal adjunto provincial Marlon David Cirlupo López involucra a tu persona, pero involucra también al excongresista Josué Gutiérrez y al militante Agustín Saavedra Tuanama. Y la verdad es que es algo confuso. ¿Por qué creen que se mezclan personajes de épocas diferentes en una misma denuncia? Bueno, uno, porque pienso yo de que nos están metiendo en el mismo saco, ¿no?, para poder, uno, fastidiarnos, y en segundo lugar, pues tratar de hacer creer a la opinión pública, ¿no?, de que lo que se dice en esa denuncia es cierto. Porque después de muchos años, yo en el año 2000 fui elegida como dirigente en Puerto Pisana por el último jefe militar de la base contrasubversiva, el teniente Cel, ¿no? Entonces, desde ese entonces yo asumo una responsabilidad dirigencial. Elsa Malpartida, creo que en el año 2000 aún no era dirigente y no nos conocíamos. Entonces yo no entiendo cómo es que pretenden engañar a la opinión pública sobre nuevas pruebas que ahora, en la práctica son falsas. Esta denuncia es algo que, digamos, tú lo tienes en tu poder porque ha sido citada, pero no es algo que todavía se haya difundido, ¿no? Beto, acá el problema más claro es que hay esta denuncia porque dice que en ese año donde Ollanta era pues el jefe en Madre Mía, cobraba por levantar vuelos, ¿no? ¿Vuelos de narcotráfico? Vuelos de narcotráfico, según esta denuncia. Y dice que esa plata que cobraba nos daban a mí, a Nancy y a Josué para hacer el partido. Cosa que es totalmente descabellado porque definitivamente en esos tiempos no lo conocíamos. Y en segundo lugar, nosotros no hemos hecho el partido, hemos sido invitadas para candidatear para el 2006. Entonces, definitivamente acá lo que hay que llamar la atención es que cómo se puede permitir que dos personas
recuperen un diario, lo tomen así y denuncien. Y sobre esta denuncia, pues el fiscal, tomando la plata del país, tomando la plata de todos los peruanos, pues gasten este recurso para poder hacer para aceptar esta denuncia, ¿no? Ahora, Yo Elsa, creo que, tú cuando hablas de que has conocido el tema de Madre Mía, yo quería preguntarte algo porque, de hecho, en el 2011, Antonio Mori Sandoval, un narcotraficante conocido como El Cazador, hizo la denuncia de que en 4 oportunidades había pagado cupos al capitán Carlos para que le permitiera despegar vuelos de narcotráfico en el kilómetro 19 en Madre Mía, ¿no? Él dijo en esa oportunidad que le pagaba $20.000 y que Humala le entregaba entre 15 y 20 efectivos que resguardaran estos vuelos. ¿Alguna de ustedes dos conoce algo sobre esta información o sobre este personaje? A este señor no lo conozco. No me ¿Elsa? consta, no me consta Elsa, de Nancy, que Nancy, Elsa. no nos consta de que pues esto haya sucedido. No lo conocíamos en ese tiempo, ¿no? Porque, a ver, ubicándonos en el sitio, vamos a decir, la base contrasubversiva de Madre Mía, a la distancia... ¿Has estado? A la distancia... ¿No conoces? Sí, porque tenemos que Por ahí pasar se por la pasa. carretera marginal No, Fernando claro, Belaúnde pero ¿has Terry. pasado o Sí. conoces el pueblo? No, he pasado, sí, como candidata he tenido que conocer muy bien el pueblo, ¿no? Porque toda la región San Martín empieza desde la parte de, ¿cómo se llama? Ramal de Aspuzana, ¿no? Para adelante, todo es la región San Martín. Entonces, pero en ese entonces, cuando era el jefe militar de la base contrasubversiva de Madre Mía, yo vivía en un sitio muy distinto, vivía en La Pólvora, en Puerto Pisana, Santa Rosa de Milloyo. Él estaba la partida en Tingo María. O sea, 2 regiones distintas. Madre Mía está en el centro entre esas 2 regiones, ¿no? Y en esa época ni lo conocía, ni tenía ningún tipo de presagio de conocerlo a Ollantumala, ni mucho menos al excongresista Josué Gutiérrez. Ahora, ¿en qué momento, es algo que creo que la gente se estará preguntando, ¿no? Si ustedes eran congresistas del Partido Nacionalista, eran parte del grupo que estaba en el poder, ¿en qué momento caen en desgracia o caen de la gracia del presidente o de su esposa, que pasan de ser representantes del Poder Legislativo a ser acusadas o llevadas a la cárcel? ¿Qué cosa pasa ahí en ese interín? ¿Quién les baja el dedo? ¿Quién emprende una campaña en contra de ustedes? ¿O quién, digamos, las deja abandonadas? ¿Qué es la impresión que da? Bueno, en principio, Beto, el Perú sabe que la primera bancada nacionalista, la primera parlamentaria nacionalista, hemos llegado en ese entonces al poder llevando el mensaje de la gran transformación, ¿no? Nosotros no habíamos salido a hablar de la hoja de ruta. Nosotros empezamos, digo nosotros porque yo he sido una acérrima crítica de esa nueva línea en la cual el presidente Ollantumala y todo el séquito de él pues se iban por la hoja de ruta, porque nosotros iniciamos un trabajo político a nivel nacional llevando el mensaje de la gran transformación, el mensaje primigenio, pero se torció, pues se fue por otro lado, ya empezó a gobernar con la derecha. Entonces, no solamente ellos, sino que como dirigente de Cocalera, que he sido durante muchos años y en la actualidad aún estoy todavía representándolos, ¿no? He tenido una investigación, vamos a decir, desde el 2008. En el 2008 yo tuve un percance, no por mi causa, sino por el expresidente Alan García, cuando llegó un 28 de julio a dar su discurso en el Congreso de la República. Cuando el señor sale, le entrevistan, yo no sé por qué estaba ofuscado, dijo pues que aquí en el Congreso existen congresistas pro narcotraficantes, ¿no? Que pseudos dirigentes cocaleros y tanto eso. A mí, cuando la prensa y un periodista le pregunta al presidente en ese entonces, lo está diciendo por la congresista Nancy Obregón. Usted lo ha dicho, no lo dije yo, usted lo dijo. Entonces, cuando a mí me hacen escuchar lo que dijo el presidente García, yo lo tomé como una broma, de verdad, ese momento. Muy sarcásticamente le dije, bueno, sí, pues yo soy la dirigente cocalera, no soy narcotraficante. Yo, por si acaso, chacho la coca, picho la coca, no me la jalo.
¿no? Por si acaso, ¿no? Entonces, eso creo que un tanto lo ofuscó al presidente. Entonces, yo creo que desde ahí, porque alguien muy cercana, no del Partido Nacionalista, sino una congresista muy cercana me dijo, Nancy, el presidente te bajó el dedo. No deberías haber sido tan atrevida. Entonces le dije, pero así me faltó el respeto a mí. No, deja que te grite, deja que te diga lo que quiera, pero a ti te bajó el dedo. Y entonces, en eso cuando el presidente salía pues desde Palacio de Gobierno y hizo una conferencia de prensa, yo voy a Ollanta Humala y le digo, Ollanta, esto me está pasando. ¿Pero qué acaso le haces a Alan? Déjalo. Claro, pues o sea, no veía el contexto macro, ¿no? De que el presidente estaba prácticamente faltándome el respeto y no tenía yo el respaldo de la bancada. Ya, pero tú has ido a la cárcel en el periodo de quién? De Ollanta Humala, porque si hubiera sido... Eso es lo que parece sorprendente, ¿no? Porque Ollanta te lleva al Congreso y luego en su gobierno te vas a la cárcel. No, por esa misma razón, digo, Beto, le ha seguido la comparsa, es decir, ha creído todo, ha creído no, ha querido creer, ya, o sea, prácticamente ya no le he sido útil. Entonces, como no le he sido útil, y sabe te ha que... desechado. Exacto, y sabía Ahora, muy bien de que yo soy muy confrontacional y cualquier tipo de, discúlpeme, de cosas que hubiéramos encontrado, yo sí lo hubiera denunciado. Ahora te abandona, o como le gusta decir, te tira al río, porque a él se le ocurre, porque es su decisión, o Nadine Heredia tiene alguna influencia en esa decisión. Leyendo la declaración que le hacen, leyendo la declaración o la entrevista que le hacen, dice que el fiscal de la Cruz pide al presidente el apoyo político para investigarme. El presidente dice, porque lo dice en medio periodístico, dice, bueno, le dice a la policía, hagan la investigación, pero con justicia. Es decir, nosotros, los peruanos, sabíamos muy bien, ¿no?, que ahí quien mandaba pues era la señora. Entonces yo no creo que al presidente el fiscal le haya pedido la autorización. No, pues, yo no creo. Eso lo han hecho de favor y lo han hecho de gratis, porque yo para ellos apestaba en ese momento. ¿Es un favor que le hace el fiscal a Nadine Heredia? Puede decirse, porque ahí lo dice en el medio escrito, lo dice que el fiscal ha pedido apoyo político, que no existe, ¿cómo se llama? No existe la independencia de poderes. Entonces aquí prácticamente me huele mal y me está oliendo a azufre. Prácticamente este tipo de autorizaciones, de pedir al presidente que le dé el respaldo político. Yo no soy su hermana de Ollanta Humala, no soy la cuñada de Ollanta Humala, no soy la hermana de Nadine Heredia, para haberle pedido el apoyo político al presidente para investigarme. Yo nunca me he rehuido a la investigación, a mi levantamiento de secreto bancario, hasta el levantamiento telefónico. O sea, yo jamás he rehuido a la justicia, siempre he dado la cara, siempre he estado dando la cara. ¿Para qué? Para que todo esto se esclarezca. Soy la primera persona que esté interesada en que todo esto se esclarezca, porque créeme, Beto, no es fácil andar en estos momentos y tocar las puertas, porque todo el mundo te cierra las puertas. Todo el mundo te cierra las puertas. Todo el mundo. Y yo, desde mi encierro, decía, ¿qué hice? ¿Cuál es el daño que le hice a mi patria para merecer esto? ¿Y cuál es? Ser confrontacional, ¿no? Decir las cosas como pienso, en la gran ¿no? transformación. Creer. ¿Tú sientes que Nadine Heredia te castigó? Bueno, en principio creo que haber creído en la gran transformación me permitió disfrutar de la cárcel, ¿no? ¿Tú has disfrutado de la cárcel? He disfrutado en carne propia lo que es el infierno. He disfrutado en carne propia lo que es ese infierno, porque estuve en un penal de máxima seguridad, en una clasificación que solamente se le dan a delincuentes de alta peligrosidad. Con los terroristas, ¿verdad? Haber sido, exacto, colaborador con el terrorismo y narcotráfico. Entonces yo digo, Beto, me preguntaba adentro, si soy todo esto, si ellos creen todo esto, que no había un filtro dentro dentro del Partido Nacionalista, donde se veía si era narcotraficante, si se veía que era terrorista, o sea que a una terrorista le llevaba a ser candidata. Mira, Beto, a mí, yo no he ido a pagarle a Ollanta Humala, ni mucho menos le he tocado la puerta a su partido para yo ser candidata. A mí el señor me ha pedido ser candidata. Unos días antes, yo estuve detenida en Tingo María, ya en el gobierno del señor, ya a las finales del año 2005, y ahí fue cuando Ollanta Humala
Toledo. Ya, en el época de Toledo, Ollantaytamala me pide a mí, ¿no? Vía teléfono, que sea su candidata al Congreso. Yo ya había leído, porque habían hecho tortura psicológica, el juez de ese entonces, en la ciudad de Tingo María, me había leído tantos años por tal, yo era ignorante en ese momento en el tema judicial. Entonces yo le digo al comandante, esa noche cuando me llama, me dice: Nancy, tú en la cárcel no vas a hacer nada, acepta ser mi candidata al Congreso. Si yo sabía que me iban a sentenciar porque me habían hecho una tortura psicológica, entonces le dije, bueno, si en 2 días, Ollanta, yo salgo libre, voy a ser tu candidata al Congreso. Es así, no ha sido porque yo quise, no ha sido porque yo le toqué, le rogué, nada por el estilo. Aquí quién puede Suena ser... como si hubieras estado escogiendo entre la cárcel y el Congreso. No. Yo salí absuelta. Porque en esa época, ¿cómo se llama? Salimos absuelta. La acusación era por bloqueo de luchas carretera. sociales. Bloqueo de carretera. Bloqueo de carretera. No, y en ese no era entonces por no había otra cárcel por bloqueo de carretera. Yo te digo, en ese entonces era ignorante en la materia, en el tema del proceso legal, ¿no? Entonces, yo lo único que puedo decirte, Beto... Vamos a seguir conversando, tenemos todavía tiempo. Vamos a continuar con la entrevista y perdóname que me haya encendido un poco, pero de verdad me enfurece, porque son muertos incivilizados, ¿no? Invisibilizados, es decir, no están, no existen, no nos importan, ¿no? No son mis hijos. Esa es la hipocresía. No son mis hijos. Te comprendemos, Beto, de verdad, así como quisiera que nos comprendan a nosotros también. Y quisiera decirte, Beto, que de verdad he visto esa entrevista, he visto ese reportaje y estos jóvenes que de repente ven o hacen andar la pancarta de Amibael Guzmán, yo quisiera que lean un poquito. Y te habla una mujer que ha vivido en la zona. Te habla una mujer que ha sentido en carne propia... Y que ha sido acusada, además, que de ha terrorismo. sentido en carne propia el terrorismo rojo, que es el Sendero, y el terrorismo verde, que era el Ejército. Y es verdad, yo lo he vivido en carne propia, porque definitivamente el que vivía en la zona, vivíamos entre la espada y la pared. Cuando dices terrorismo verde, eso parece aludir al Capitán Carlos. Bueno, La descripción que se ha hecho de los crímenes de Capitán Carlos, yo no lo había oído ni siquiera en una película de terror. yo te O sea, diré esas que ha habido, mutilaciones, yo te diré esos que ha habido destripamientos, muchos capitanes ¿cómo es Carlos, posible de que se verdad. haya llegado a esos Sí. extremos? Entonces yo te digo de verdad, Beto, que el que ha vivido en la zona y el que ha vivido en carne propia esta desgracia, no queremos que nunca jamás se vuelva a repetir. Nunca jamás. Porque lo hemos sentido en carne propia. Ha llegado el momento en que nos asustábamos entre la propia población. Alguien salió al baño con su linterna, lo veían desde más lejos y decía, ya vienen. Pero venía Sendero o venía el ejército, era lo mismo, porque los dos mataban. Era la verdad, es cierto. Yo me acuerdo una vez que recibí una llamada de Cintia Montes, cuando declaraba en una radio, así como te estoy diciendo, dice el jefe que por favor no hables eso. Me llamó a mí Cintia Montes y se lo puedo decir en su ¿Cuál era el rol cara. realmente de Cintia Montes, que ahora la veo desesperada, tuiteando, tratando de defender lo indefendible? ¿Cuál era su verdadera función y su verdadera corona? Porque ella era una especie de general adentro del ejército, ¿no? Mira, Beto, de verdad yo te voy a decir de que a Cintia, nosotras siempre hablábamos con Ollanta y trabajábamos para él y para el partido por la gran transformación. Pero de verdad, cuando ya llegaron a gobierno, ella era una de las generalas, pues, la que decía quién entra y quién no entra, ¿no? Porque estaba en mano de la usurpadora, pues, ¿no? Beto, yo quisiera decirte acá que estoy, así como estoy en contra de Sendero Luminoso, que se vuelva a instaurar esta mala vida que hemos llevado, también estamos en contra de narcotráfico, pero de verdad es fácil decir. Ayer yo le escuchaba acá a Velázquez Quesquén, Nancy Obregón, sí, terrorista. Elsa Malpartida, también terrorista. La amiga de Artemio. Narcotraficante, la amiga de Artemio. Yo quisiera que ahora, así a ustedes, público peruano, a ti, Beto, que es fácil decir terrorista, narcotraficante, por las redes, sí, es una terrorista. Pero en la realidad, ¿qué pasa? Estos testigos claves son los que nos acusaron. Pero ¿Cuántos son? Permíteme el estos testigos documento. claves, según el fiscal, no van a declarar, Son no testigos van a ratificar. que son identificados con números, Con ¿no es cierto?, números, para sí. proteger su integridad. Y son 12, 22, Claro. 22 testigos. Los cuales, Beto, no van a testificar y no van a ratificar sus absurdas acusaciones. Dado cuenta en la fecha, estando las constancias de inconcurrencias que anteceden, dice el juez. Es decir, los acusan y luego cuando los citan nunca No van. van.
Nunca va. Pero sin embargo, en las redes se sientan acá a decir Elsa Malpartida, Narciso Obregón, terroristas, narcotraficantes, cuando definitivamente lo que nos acusan, según el juez, no van a ratificar, porque lo tienen que probar, lo tienen que probar. A raíz de esto, nos han investigado con lavado de activos. ¿Qué dice ahí? Amplían 8 meses los últimos, que ya se vence ahora en junio, porque definitivamente no hay pruebas. Han investigado, han visto nuestras cuentas. Lo único que han encontrado, ¿sabes qué es? Deudas. Porque una vez que entró Ollantumala a gobierno, se nos cerraron las puertas. Trabajo menos. Con nuestro proceso que tenemos no podemos sacar un préstamo para trabajar. No podemos sacar siquiera una cuenta bancaria, Beto. O sea, estamos fusiladas vivas. No podemos hacer nada. Y lo más absurdo, discúlpame que te corte, Elsa, lo más absurdo, Beto, es que cuando vas al banco a sacar una tarjeta para ahorros, estamos impedidas. Yo estoy impedida. O sea, no puedo ahorrar. No puedo tener, yo recibo alquilo mi casa, recibo un depósito del alquiler, no puedo, a mí me robaron, de un mes de alquiler me robaron. Entonces, no, me fui al banco, no puedo ahorrar. Ya me han mandado la notificación diciendo que no, estoy impedida de ahorrar. O sea, eso es discriminación. Porque no el hecho de que yo estoy en un proceso, los bancos me vayan a cerrar las puertas para poder ahorrar. No Eso estoy ha pidiendo conseguido crédito. que te tengan miedo, ¿no? O sea, básicamente eso, ¿no? Ahora lo otro, Beto. Tráfico Rapidito, ilícito. porque Sí. Tráfico ilícito de drogas. ¿Qué dice la policía? Ahí está. Ahí mira la fecha. En el transcurso de la presente ampliación de investigación, no se han hallado mayores elementos de juicio que permitan determinar la responsabilidad penal de Elsa Malpartida Jara en el presunto delito de tráfico ilícito de drogas. Ahí está Y ya. la fecha. Eso es Al todo. señor Velázquez Gesquén. Ahí está. Son investigaciones que se están dando. Entonces, definitivamente, Beto, nosotros de repente hemos creído en la gran transformación. De repente se ha trabajado para que esa gran transformación enmiende los hermanos campesinos, enmiende nuestra gente del pueblo. Ahora, una luchadora social que quiere hacer política y que llega a hacer política con una óptica diferente, no, terrorista, narcotraficante, levanta la voz contra este sistema, no, terrorista, narcotraficante. Beto, yo creo que la plata del Estado no puede gastarse así, en simples testigos claves, entre comillas, creados, para fastidiar, para desaparecernos a nosotros. Yo quisiera, desde acá, Beto, por favor, de que esto ya acabe. Cánsense ya. No somos narcotraficantes, no somos terroristas. Simplemente somos mujeres que tenemos los pantalones bien puestos y hemos tenido para salir a la calle y decir que se respete al pueblo campesino, que se respete a nuestros hermanos. Gracias, Elsie, gracias, Nancy, Bueno, por haber Beto, estado yo esta lo único- noche. lo único Nos que- tenemos que ir porque si no nos levantan el aire. Tengo que despedirme rápidamente.